Saint-Père, il est tout dit là, Saint-Père, aux alentours de l'île. Il est tout dit en route. Tout dit à se demander ce qu'il peut faire de plus pour aider Saint-Petit à soulever des montagnes, sans jamais à renoncer. Lui, j'ai devenu un homme, devenu une grande personne. Ça n'a pas été facile, encore moins pour lui que pour Zotte. Mais du fond de Saint-Fauteuil, il dérange, il étonne. Il voit une drôle d'image au fond du regard des autres. Déjà, en venant au monde, il n'y a pas eu grand-main de chance. Il n'y a que malade tout de suite. Il a failli mourir. Le médecin, il a dit à ce maire, il faut faire preuve de patience. Un connaît la maladie, mais elle ne sait pas le guérir. Et ce maire, elle a du mérite. Et ce maire, elle a du courage. Saint-Garchon, il est malade. Elle, elle est affligée par une douleur tenace, mais qui donne l'arrache et de tenir pour Saint-Chou, de ne pas se décourager. Il y a longtemps que plus personne n'a vu le femme la sourire. Pourtant, cette année encore, elle est prête pour le grand soir. Saint-Petit est malade, mais il espère encore guérir. Et donc, une fois de plus, elle va vivre d'espoir. Alors, en pleine lumière, elle présente ce néfant pour montrer qu'il est là, pour faire vivre qu'il existe. Pas pour pocher notre cœur, non. Ça, elle se le défend. Juste pour nous faire comprendre ce qui fait qu'elle résiste. Pour une soirée seulement, elle croit tout ce qu'elle dit, que c'est bientôt fini, qu'on a trouvé le remède, que le regard sur ce néfant va congé pour tout dit. Et que si je n'ai pas certain, ben j'ai quand même peut-être un sourire, un mot douche, une main posée sur sa main, une parole à Saint-Thieu sans détourner le regard. Les récoferont cinq cœurs et chasseront les tourments qui font que depuis longtemps, Saint-Ciel, il est si noir. Et puis elle s'en ira. Et cette tête pleine de promesses. Et nous, elle l'oubliera. Elle fera plus attention. Elle enverra notre chèque, touché par ses détresses, sans même s'apercevoir que c'est elle qui a fait un don.